Phasalo kaisa pandani bisingtwi Multipurpose Center ni kwtal nok doglam phiyogwi rikha Montri Shukla Charan Noatia, manjakha Santri Bazar constituency ni MLA Pramod Reang, South District TRP PTG Office DLC Chairman Chandra Joy Reang, Bokapha Block BAC Chairman Upendra Reang, TRP PTG Office Director Nogendra Debbarma, Moidyo Kathalia Village Chairman Jitendra Reang akosong. A salo kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka, laithangnai yaksi haphangni naikolmungno twiwi dal bidal kok silsamung rwkha, abo hai kheno a salo kok sanani thangwi Montri Shukla Charan Noatia saka, Reang bosongni lukurokno teibo swkangwi twlangnani bagwi abo hai khe Multipurpose Center swnamjakha hinwi. Tei jonojati lukurokni bagwi taklai bisio kaibasi Multipurpose Center swnamjaknai hinwi saka, aboni bisingo kainwi chinwini samung khlaijagwi tongkha hinwi. Borsoni pore chwng chini yago Reangni community ni development ni bagwi TRP and PTG department chini yago tongo. Othocho thangnai 40-45 bosoro chwng omo hai chini mokolo kwlainai project chwng kunu dino phano nukya kho. Tabuk PM Janmanni bisingtwi khlaiwi hai khe bo chini Bru takhuk bukhukrokni bagwi o development ni samung tangnani bagwi initiative najakmani o chwng belai kheno Bharat ha kotorni borom gwnang Pradhan Mantri no chwng belai khe hambai ma rwo. Abo simi ya, tei kaisa hwnkha khe PM Janmano kwbangma chini bisingo tabuk baksa confuse tongo. Thangnai bosoro chwng ek bosorni jorao 19,000 survey khlaijakha jara nok, pakka nok manani eligible jara beneficiary. Sara Tripura o 19,000 eligible pakka nok manani bagwi eligible survey khlai survey report o. Tini ek bosorni bisingo prai 15,000 ni saka chwng protekta poribar ni thani o jara eligible family pakka nok manani bagwi jara eligible borokni thani o 15,000 family ni thani o 2,35,000 taka khlaiwi aboni, twnai hin estimate ni bisingtwi nok tangnani bagwi 15,000 poribar ni thani o chwng aboni rang ni, twnai hin beneficiary ni account o rang dai rikha. Kintu 40-45 bosoro ang guarantee rijagwi sarago je chini yago 40-45 bosorni jorao chini yago TRP and PTG department chini yago tongmani jorao kuno bosoro phano 1,000 poribar no pakka nok rwi maya kho TRP and PTG department, othocho PM Janman phaiwi 15,000 poribar no pakka nok tangnani bagwi rijak kha. Ar TRP and PTG department bisingtwi kuno dino phano 40-45 bosorni jorao black top ni lama kuno dino phano TRP and PTG department ni bisingtwi khlai maya ba khlaijakya. Kintu PM Janman manwi tabuk je jagao remote area, unconnected village, je jagao tabuk phano gari thangwi maya, malkhung thangwi maya, ba aro parani bororok malkhung twlangwi communication khlainani unconnected area wngwi tongmani bo, chwng bo bo jagao unconnected area tong, abono survey khlaiwi tabuk already sanction manjak, bwskangni koyek din ni jorao no samung khlaijaknai black top ni samung bo haino. Tini bo o PM Janman ni bisingtwi baksa sao tamo hwnwi bika PM Janman scheme phaimani ba. Abo hai kheno a salo haste haphangni sak tharmung bai hakotorni montri bokhorokni PM Janman scheme ni bisingtwi swnamjakmani multipurpose ni kwtal nok phiyokjakmani no twiwi kok saka TRP PTG Office Director Nogendra Debbarma. আসলে multipurpose centre, এটা আমরা 50 টার্গেট পেয়েছিলাম Ministry of Tribal Affairs, Government of India থেকে। তো আউট অফ 50 টার্গেটের মধ্যে আমরা ইতিমধ্যেই আমরা 22টা শুরু করেছিলাম, আমরা হাতে নিয়েছিলাম। তো তার মধ্যে এই মধ্য কাঠালিয়া বিসিতে আমরা আজকে একটা ইনকমপ্লিট হিসেবে in all respect আমরা উদ্বোধন করতে পেরেছি এই 15 নভেম্বর 2024 জনজাতীয় গৌরব দিবসে। আমাদের Honourable Prime Minister of India, উনিও আজকের দিনে গৌরব দিবসের সূচনা করেছেন। ঠিক কিছুক্ষণের মধ্যেই ধরতি আবা জনজাতীয় গ্রাম উৎকর্ষ যোজনা, লঞ্চ হবে। এই উপলক্ষে, জনজাতীয় গৌরব দিবস উপলক্ষে আমরা আজকে এই মাল্টিপারপাস সেন্টারটা এখানে উদ্বোধন করতে পেরেছি। এবং এটা মাল্টিপারপাসের মেন উদ্দেশ্য হলো যাতে গ্রামের মানুষ এখানে এসে কোনো মিটিং, হল সভা এবং ট্রেনিং এখানে তারা ইম্পার্ট করতে পারে, যাতে স্কিল ডেভেলপমেন্টের তারা স্কিলের যে ডেভেলপমেন্টটা যারা ত্বরান্বিতভাবে কাজ করতে পারে, সেটার উদ্দেশ্যে আমরা এখানে একটা মাল্টিপারপাস সেন্টার আমরা এখানে উদ্বোধন করেছি আজকে। কত টাকা এবং কস্ট এটা? এই মাল্টিপারপাস উদ্বোধন করতে গিয়ে আমাদের বরাদ্দ ছিল 60 লাখ পার মাল্টিপারপাস সেন্টার। তার মধ্য থেকে একটা টেন্ডার ফ্লোট করা হয়েছে যে 57 লাখ 33,000। তো এটার মধ্যে আমাদের কাজ সম্পূর্ণ হয়েছে। তো এখন আজকে আমরা পাবলিকের উদ্দেশ্যে উৎসর্গ করে দিলাম। Thank you. Santir Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang.